Maligayang San Pedro, keka ke pu manigapu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekongan sabla. Mayap a gatpanapun mu rin pu. Kaniting aldo Martes, tegulaling tayang aldo nang Apung Iru. Nya ita ngan atyu ngeni keti, nanu man ing kekatang kapanamdaman king katawan at kaladua, idaun tamu king mayupayang Dios, pang king panalangin nang San Pedro, saupan na katamu para midinan tamung lunas king nanumang sakit ning kekatang kaladua't katawan. Sisian tala ring kekatang kasalanan, ba ta maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misterios. Ikang sisiasat king pusu ning tau, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mumusuk kekaming makiramdam at tupad king amanu na ning Dios, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang babie tula karing pusung mapamintu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ala metung man e a mu kakilala, at ala metung man a makarayu king malugud mung pamaningat. King ganaka mu, balikdan mu ring tinakas king sali rang balen, at ding medisteryo, ding mikawani karing karelang pakamalan, ding kayanakan a mebating, ding anak lansangan, at detang meko o tinakas karing sali rang pibale-bale. Balik mu sanang alang sagkul king lugal a pagnasan dang pagbilyan, at saupan mu kaming parating papakit king ganaka mu karing dayuan at ding atyu king pamangailangan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Tatayran ne ing Ginu ing pamisip na ning ari, anti ing mamagus a danum, payagusan ne ketang lugal a buri na. Balanan ning tau king ustu ing sablang daraptan na, dapot ing Ginu ya ing sisiasat king pusu na ning tau. Ing dapat king matulid at alang pamangabiran, babie tula king Ginu kesa king pamidaun mung dakal a ain sakripisyu. Alipan na la ning kaimutan at kapalaluan ding taung mitmung dewakan at iti kasalanan. Ing planu na ning maingat a tau mamungang dakal, dapot ing mamalagwa muli mu king ala. Ing pibandian a meyakwa king e ustung paralan, e maglambat mawalangan, at iyatad na ka king kutkutan. Ing kapagnasan da ring marawak, ya ing dapat dewakan, ala lang lunus kenu man. Potang ing taung mapanuksu miparusan ya, ing mangmang pakapagaral ya. Lalu yang mabiasa ing taung ating kabiasnan nung kekayang pangamanuan. Ing Dios a banal keya lang mamatyagan ding pibale-bale da ring taung mitmung dewakan at ding marawak keya lang sintangan. Nung maklakan ka king saingsing da ring kalulu, potang ika ing saingsing, e ka maramdam. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Tairan mu ku, O Ginu, king dalan da ring kekang kautusan. Tairan mu ku, O Ginu, king dalan da ring kekang kautusan. Mapalad la retang makimalinis a pamibiebie, retang mamintu king kautusan na ning Ginu. Tairan mu ku, O Ginu, king dalan da ring kekang kautusan. Saupan mu kung kakulang aintindian ding kekang kautusan, at ding dapat mung pagmulalan kakung pibulay-bulayan. Tairan mu ku, O Ginu, king dalan da ring kekang kautusan. Pinili ke ing dalan na ning kapamintuan, ding kekang kautusan e ku la kakalingwan. Tairan mu ku, O Ginu, king dalan da ring kekang kautusan. Pagkaluban mu kung pamanalastas, ban king mabilug kung pusu, kaku lang atuparan ding kekang kautusan. Tairan mu ku, O Ginu, king dalan da ring kekang kautusan. Papanatilian mu kung mamintu karing kekang kautusan, uling kareti ing ligaya kakung kamtan. Tairan mu ku, O Ginu, king dalan da ring kekang kautusan. Kaku lang tuparan ding kekang kautusan, ngeni at king kapilan pa man. Tairan mu ku, O Ginu, king dalan da ring kekang kautusan. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Ituru me, O Ginu, ing sukat kung dalanan, king mayap a dalan, karin mu ku sa tarian. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Dinatang la ri ima nang Jesus ampon ding kapatad nang lalaki. Dapot e la milapit keya, uli da ring dakal a tau. Ating metung a sinabi kang Jesus, ngara, Ima yu pu ampon ding kapatad yung lalaki, atilu kilwal at buri ra kong akit. Dapot sinabi nang Jesus karela ngan, Di ima ku ampon ding kapatad ku, ila retang makiramdam at mamintu king amanu na ning Dios. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung sariling kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Marahil magtaka tamu, obat ing Ginu tang Jesucristo, nyang pemalita da keya atyu ima na ampo ring kapatad na king lual ning bale. Ing pekibat na ketang inutusan da, "Ninu wari ing ima ku? Ninu wari ing kapatad ku?" Balamu wari ing pakibat na ning Ginu tang Jesucristo, makaalang kagalangan king keyang ima. Dapot magsalita ing Ginu tang Jesucristo bilang metung a Judio, nya sinabi na ita, "Ninuman ing darapat king kaburian na ning Ibpa ku, ya pin ing ima ku, ya pin ing kapatad ku." E na buring sabian ning Ginu tang Jesucristo, e ne gagalangan ing ima na. Uling ing minunang diling memili kang Maria, alang aliwa nune ing Dios. Nyang tinubud ne ing Anghel Gabriel king Nazaret, at nyang pinuge ne, "Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus." Mitakutan ya i Maria, at nyang mismung ikit na nung iya tangu ya ketang misyun a binye na ning Dios keya, dumalan yang kasakitan i Maria, at yan ing ausan tamung pitung sundak tinuruk king pusu nang Maria. Dapot i Maria, kayalingwan ne ing sarili na, uling mas dininan neng prayoridad ing pamanupad na king kaburian na ning Ibpa. Nya nyang sinabi nang, "Ani ku alipan ning Ginu, malyari kabud kanaku anting king kasmung amanu." Nya itamu kaluguran pininyagan bilang Marian people, tutu tamung malugud kang Maria. At yan, potang daratang ya September 8 keti king lalawigan Kapampangan, bisa Katolika, dakal la ring taung makipagkoronasyun kang Mama Mary Virgen de los Remedios, uling tang ing Kapampangan malugud ya kang Mama Mary. Nya nanu ing leksyun a akua tamu keni bilang anak na namang Maria at anak nang San Pedro? Ta sanang ing prayoridad tamu ing bie espiritual maski ing bie material, at bie taya ing kekatamung obligasyun king Dios, at tuparan tamu ing kaburian na ning Ibpa, maski ing kaburian tamu, ban ting upayang mayaus tamung ima na at kapatad na ning Ginu tang Jesucristo. Bendisyunan na katamu ning mayupayang Dios, talakad ta ngeni para king litanya nang San Pedro. Ing kekatamung pakibat, San Pedro, a kekaming patulunan, panalangin mu kami. Ulitan taya. San Pedro, a kekaming patulunan, ipanalangin mu kami. Banal Apostol Pedro, prinsipi da ring apostol. San Pedro, a kekaming patulunan, ipanalangin mu kami. San Pedro, metung kang magliligo tau at tagapagtatag ning pisamban. San Pedro, a kekaming patulunan, ipanalangin mu kami. San Pedro, metung kang makasalanan a megbayu uli ning masampat mung lugud king Ginu. San Pedro, a kekaming patulunan, ipanalangin mu kami. San Pedro, king kekang misyun, pekayapan mu la reng taung masakit at pekanan ding pakakalulu. San Pedro, a kekaming patulunan, ipanalangin mu kami. San Pedro, mete kang makabayubeng makabaliktad king krus, ban ipapakit ing kekang kasalpantayanan a alang kamatayan. San Pedro, a kekaming patulunan, ipanalangin mu kami. Panalangin ding malda. Manalangin ta king Ginu, ban mangaintulid tang maging kapatad na, kapamilatan ning pamakiramdam, pamamintu karing keyang amanu. Kekatang pakibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi, ikeng kapatad mu. Ulitan taya. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi, ikeng kapatad mu. Para king Santa Iglesia, dagdagan na sana ing keyang kapagmalasakitang manaral at mamintu king amanu ning Ginu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi, ikeng kapatad mu. Para karing atyu king kapamahalan, masapsap la sanang magobra, bang apairal da ing kapayapan ampon lugud karing karelang sasakupan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi, ikang kapatad mu. Para karing e biasang makikasundu karing aliwa, atalasdas da sana nung nu anti ing alang Dios dang kesiasan a buntuk, a makakawani mu naman karela king Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi, ikeng kapatad mu. Para kekatang ngan makatipun keti, matula tala sanang tanggapan, busal tamu, ring palpikasalang sinisi at migbayung bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi, ikeng kapatad mu. Para kekatang ngan, keti king parokya nang Apung Iru at king kabilugan a balen na ning Apalit, manana sanang sagka ne ing coronavirus king kekatang balen, at ninuman ing miapektuan positibu kaniting virus, pakayapan ne sana ning Ginung Dios kapamilatan ning panalangin nang San Pedro, panalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi, ikeng kapatad mu. O Ibpa, dimdam mu ing kayaduanan da ring kekang anak, palablaban mu parati ing kasalpantayanan mi keka, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu, kapatad, ban ding kaku at kekayung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, dinaun ne ing bie ning Anak mu, ban atipun ding makakalat mung anak king metung mung pamilya. Manana sanang iting sakripisyu, pisan metung no ring pusu ding sablang tau king kapayapan at saupan ne keng sumulung king lugud pamikakapatad. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Tas yu ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Lelangan me ing meto yatu a kekang babayu at parangalan kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Nya karampatan mu ing purian da ka't pasalamatan ding balayan a kekang binukud at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe, alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain, aslag ning Banal a Espiritu, ban para kekami, malyalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keya, pirasu ne, binye ne karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayang pepasalamat keya. Binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, daya ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing sablang tau, ban keta patawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Talakad ta ngan at pasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamat keka, pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Pakumbaba mi naman pagamuan mu king kami ngan sanang makinabang king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu, ban miganap ya sa king lugud, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino at Pasiano, ding kekaming obispos, at ding sablang pari, diakono, at relihiyoso. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing kayang esposo, at ding sablang apostol, i San Pedro at San Pablo, at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, purian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni kapatad, kanta tayang Agnan-agnan ing Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nung lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia, pamayapan meng pambilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe ya kekayu, kapatad. At keka antimurin. Ngeni pu, bie tayang kapayapan king metung at metung kekatamu. Kapayapan kekongan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Nya ing Kordero ning Dios, nya ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ding mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yasme ing amanu mu at kumayap na ku. Para pu king organisadu at maayus a pamakinabang, panayan tala pu ring kekatang usher and usherette na lumapit kekatamu bayu pumila. Jesus,